Bienvenidos una vez más al canal Ako Creaciones. Mi nombre es Katherine, por si no me conoces, y hoy te voy a estar enseñando un truquito para aquellas que se nos han terminado el hilo sin que nosotras hayamos terminado nuestro proyecto. Esto sirve mucho para que no queden esos nudos un poquito desagradables en algunos casos. También para que quede un acabado muy limpio y bonito y profesional. Entonces, si quieres ver este truco, quédate viendo el video. Así que no perdamos más tiempo y vamos a ello. Lo primero que vamos a hacer es agarrar nuestro hilo de la lana nueva, ¿verdad? Y vamos a separar sus hebras. Aproximadamente esto. Y vamos a hacer lo mismo de la lana que nos quedó de nuestro proyecto. Algunas lanas tienen 2, 3 o 4 hebras. Son las que yo he visto, no sé si hayan lanas que tengan más hebras. Aquí en Venezuela pues no he visto todavía. Entonces, ¿qué va a pasar? Siempre lo vamos a dividir en dos partes. Por ejemplo, si son 3 hebras, va a haber una parte que va a tener 2 hebras y la otra va a tener una. Si tiene 4, pues una parte va a tener 2 y la otra 2 y así. Entonces, hay varias técnicas o propuestas que dicen, por ejemplo, si aquí tienen 2 hebras y aquí una, en esta, por ejemplo en esta, van a cortar la que tiene solamente una hebra y en la otra van a cortar la que tiene 2 hebras. A mí me gusta amarrar todas. Entonces, vamos a unir una hebra con la otra hebra del otro hilo. Vamos a darle vueltitas para ir enlazando nuestros hilos. Y hacemos lo mismo con la otra hebra. Y ahora con todas. ¿Ok? Luego, con un atomizador y un poco de agua, le vamos a echar y vamos a hacer fricción. Fricción, pueden echarle un poquito más de agua. Y se van a unir las hebras. Van a dejar secar y podrán trabajar con total normalidad, como si no hubiese pasado nada. Bueno, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que te haya gustado muchísimo este truco y si fue así, por favor regálame un dedito arriba y compártelo con tus amigos o amigas que les pueda interesar este truco. Así me ayudas a que esta familia siga creciendo. Y suscríbete, por supuesto, para que no te pierdas ninguno de nuestros videos. Y coméntame en la cajita de comentarios qué otras cosas quieres aprender. También, si quieres adquirir alguna de nuestras prendas o simplemente tienes curiosidad de lo que hacemos, pues aquí te dejo las redes sociales, ahí está toda la información. Entonces nos vemos en un próximo video. Bye.